Il était une fois, dans une vaste prairie bordée de forêts sombres, un jeune mouton nommé Blanco. Blanco avait une laine plus blanche que la neige et des yeux pleins de curiosité. Contrairement aux autres moutons du troupeau, il ne passait pas ses journées seulement à brouter. Il aimait regarder les collines au loin, rêver d'aventures et se demander ce qu'il y avait au-delà des clôtures du berger. Le berger, un vieil homme au cœur bon mais prudent, répétait souvent « Ne t'éloigne jamais du troupeau, Blanco. Dans la forêt, il y a des loups. » Mais Blanco, jeune et rêveur, trouvait la vie dans le pré bien monotone. Un matin de printemps, alors que le troupeau dormait encore, il décida de s'aventurer un peu plus loin, juste pour voir le bord de la forêt. L'air y était frais, et le vent portait le parfum des pins. Soudain, il entendit un craquement. Un grand loup gris apparut entre les arbres. Ses yeux dorés brillaient comme deux lanternes dans l'ombre. « Ah, un mouton perdu !» grogna le loup avec un sourire. Blanco eut peur. Ses pattes tremblaient, mais au lieu de fuir, il se redressa et dit d'une petite voix « Je ne suis pas perdu. Je regarde seulement le monde. » Le loup pencha la tête, surpris. « Tu n'as pas peur de moi ?»« Si, un peu, mais j'ai toujours entendu dire que les loups sont méchants. Peut-être que ce n'est pas vrai ?» Le loup resta silencieux. Depuis longtemps, il vivait seul, chassé de sa meute parce qu'il refusait de tuer les bêtes faibles. Il avait faim, mais ce petit mouton courageux éveilla en lui autre chose que la faim, de la curiosité. « Je m'appelle Lupo, » dit-il enfin. « Et toi, comment t'appelles-tu ?»« Blanco. » Ce jour-là, ils parlèrent longuement. Lupo raconta la vie dure des loups, les hivers sans proie, la peur des hommes, la solitude. Blanco parla du troupeau, de la routine, de son rêve de liberté. Quand le soleil commença à descendre derrière les collines, Lupo dit doucement « Tu devrais rentrer avant que le berger ne s'inquiète. » Blanco hocha la tête et partit en promettant de revenir. Les jours passèrent. Chaque soir, Blanco revenait au bord de la forêt. Lupo l'attendait près du vieux chêne. Ils devinrent amis. Lupo apprit à pêcher dans la rivière et à manger des baies, pour ne plus avoir à chasser. Blanco lui apportait parfois un peu de pain sec ou de pommes tombées du verger. Mais dans le troupeau, les moutons commencèrent à parler. « Blanco s'éloigne chaque soir, » disait l'un. « Peut-être qu'il a trouvé une cachette pleine de trèfles » riait un autre. Le chien du berger, Rex, flairait souvent les traces d'un animal inconnu. « Je sens le loup » grognait-il. Le berger, inquiet, décida de surveiller Blanco. Une nuit d'orage. Une nuit, le ciel se couvrit de nuages sombres. Le vent hurlait et la pluie tombait à torrents. Un éclair fit fuir le troupeau, qui se dispersa dans la plaine. Blanco, emporté par la panique, courut droit vers la forêt. Là, il glissa sur la boue et tomba au pied d'un arbre. Soudain, deux yeux jaunes apparurent dans l'obscurité. C'était Lupo. « Blanco !» s'écria-t-il. « Tu es blessé ?» Le mouton tremblait. Sa patte était coincée sous une racine. Le loup essaya de tirer doucement avec ses dents pour le libérer. Pendant ce temps, Rex, le chien du berger, suivait la piste. Il arriva au bord de la forêt et vit la scène. Le loup au-dessus du mouton. Le berger accourut avec sa lampe et leva son bâton. « Lâche-le, maudit loup !» cria-t-il. Mais Lupo ne bougea pas. Il regarda le berger droit dans les yeux et dit « Je ne lui fais pas de mal. Je l'aide. » Le berger resta figé. Jamais il n'avait entendu un loup parler avec tant de douceur. Rex s'arrêta aussi, sentant qu'il n'y avait aucune menace. Alors, Lupo recula lentement, la tête basse. Blanco se releva avec difficulté et s'écria « C'est mon ami! Il m'a sauvé !» Le berger resta silencieux un long moment, puis dit « Un loup qui sauve un mouton? Voilà une chose qu'on ne voit pas tous les jours. » Le lendemain, le soleil revint sur la prairie. Le berger permit à Blanco d'aller jusqu'au bord de la forêt, à condition que Rex l'accompagne. Lupo restait caché, mais parfois, on voyait briller ses yeux derrière les arbres, paisibles. Les saisons passèrent. Blanco devint un grand mouton fort et sage. Lupo, lui, n'était plus seul. Ils se retrouvaient souvent, partageant un peu de silence au bord du ruisseau. Et dans la vallée, les anciens racontaient encore leur histoire, celle des un mouton et des un loup, qui avait prouvé que la vraie amitié ne connaît ni peur ni différence.